Junior Christian Endeavor Society JCS Maukhar Presbyterian Church hakasingi thodin kala pelong ya ke jing seng penkun ya ke jing dap shispa arpsan snam kakan dai spa adu arja arpsan ni ka kusku centennial jubilee ka phang padeng jong kani ke jing penha perdano ya kani ke jing rake dap shispa arpsan snam ka JCS kalong hakmi ki kon kilong ka jing yo kinti utrai sam shispa arpulai lai hakani ka sngi la wan ban long kong sandu Reverend Pastor DECM ubaha ke jingkran ula penpau ya ke jingkeman ka bakrau bakum ki khon ka balang kila yo ban rakhi ke ne ke jubilee na do bala senya ka ula penpau ru ya ke jing sngo benyau ya ki tu ki wei pat ki dekon ki ba la let nyo ne ki bala klat no shwa bakim yo yap dan bentalang komukong san Reverend DECM ula pelat ru ya ke kot saken mau ni ke souvenir jong ke JCS halor ke ni ke jing rakhe pat ula pelat ru ya ki balloon la yo ke jing dwai ker khu pen kun da Reverend BCM la yo ru ke jing dwai pat pule ya ka ktien ublei na ka samla Evangeline Wanyang nang ta ke jing dwai ba pen sngo tenat bat pen sho bien na ki hep ki baren bat la pen yat pan ya ka program penhapada da utaman basan semle bat ke jingishim benta jingi pat ringwet ke balang pat ki wei hadu si hajar ki pateng benriu to ya kan u sultanat i utrai phi ka per thai baro tu shakriya utrai jaka ban ayu e emigen pa ban idani mi ublei pa emu besisha ba khoi ba pa ublei kan bangala wan tho bang ki ke long shu wan so shu long tang man shu patai le ki wei pat pai ke san ma pan ya ke ne ke ji sing ke ne ke po ki endeavors active but associate members jong ka Christian Endeavor Society Maukhar ki pastor the don ki member san rangba jong ka balang paki para wangai bi baro pak kham kapu man rakhi kini ke jingdap sispa artusan snem jong ke Junior Christian Endeavor Society iswamu sibon yang boleh baudang ipit an penyo hangi ya ka wakum kene ke sngi ke wan pensa jingkan mau ke history of society Maukhar kumjuru ke balang Presbyterian Hamni Maukhar. Don itu kinau yalam. Pat kipara endeavors. Kibahasua jongi. Kibomla bani don shu hakawakum kani kesni. Jong kejingle kemenu jubilee jongi. Kini jalanang le no napedeng jongi. Sekata kejing khot kebaseneng kejong blei kebahau trai Jesu. Ikan mau kebupurom yiki. Ang isngong ru yaw blay nagabanta ka jing im pag jing syakri ba kodo jong ki nagabanta Christ pat kabalang hakamukum ka ni kasngi ni don ni gawan ni onglang pat utunong wai sam wala ong komen sim jonga toker khu yaw trai at baro kabahanga yakakateng bakho jong Komen sim jonga berku yang try, wat kelet di lep ha jong paro sam sispa lai
ikhat iwe bata kum juro kum Samuel tongnya penyeng yang mau ebenesa daga ba ong itu kiktir haduk kene gesi try mulai rap ini nengkong Samuel nong ba nyo ikhat ka kata tongnya duai langru kum nong itu pa Habakuk daga ba ong atrai to pen emil ke kam apa yang gini kisnem Habakuk lai daga ba songu yo blei tu ye pelai ye gini ke kot pen sa jingkan mau souvenir bat pen heru ye gini ki balun naga benta ke jingkan jo jong ke Junior Christian Endeavor Society mau kan Jakarta ke Basispa Arpusan Snem dagini ki kecil haka kerteng bleu pa bleu khôn baru bleu mensim khôn menta ke sni ke khat nhiều tarik benai risau Oktober jong ke Snem Arhajar Arpusan ni pelat yang kena ke kot pensa jingkan mau 7 year pan heru yang kena ki balun na kabanta ke cingdap Sispa Arpusan Snem Jakarta jong ke Junior Christian Endeavor Society Mokar kata ngadu ke Snem sejar kendai spa hatu ke Snem Arhajar Arspa Arpusan amen. Bleu terku, bleu kalau jong rahmat isne, un pet abor jongi ke Junior Christian Endeavor Society Mokar, mengenang ya ceprang, cete jeseyon, cenong ba berkhoi, jong try, naga benda ke buram, try jisu, try bukni jong ke balang, like ye kena ke kot, naga benda ke keteng jong, amen.